Nyob zoo, ua tsaug koj los koom kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Channel no yog channel Hmong Christian Education uas kuv faib Vajtswv txoj lus rua peb sawv daws hais txog peb cov neeg ntseeg Vajtswv txoj kev rhais ruam nrog Tswv Yexus Khetos. Ua tsaug koj nrog nyiam thiab ho nrog share thiab ho subscribe rua tshooj no thiab es kuv thiaj li muaj siab uas npaj Vajtswv txoj lus ntxiv rov qab los rua peb sawv daws sib cog kawm yav no thiab tom ntej na. Es ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog uas nrog peb sib cog kawm ua ke. Hnub no yuav kawm Vajtswv txoj lus yog sob lus thib ob ntawm xya sob lus uas Tswv Yexus Khetos muab los rua peb thaum nws nyob saum tus ntoo khaub lig. Koj xav li cas xwb, muaj ib tug tub ntsuag nws pom nws ib tug txiv ntxawm tias, kuv xav ua kuv lub neej nrog koj es koj puas kam yuav kuv? Tus txiv ntxawm ntawd hais tias, koj nrog kuv nyob, koj mloog kuv lus, koj taug kev nrog kuv mus qhov twg los puam chawj, koj nrog kuv mus xwb, es kuv nyob qhov twg koj yeej yuav nyob qhov ntawd, kuv lub tsev yog koj qhov chaw. Tej tug tub uas raws tej tug niam tej tug txiv li ntawd qab, kuj los nyob lub tsev tau zoo noj tau zoo hnav thiab muaj chaw nyob chaw so. No yog ib qho koob hmoov, tej zaum koj twb yog ib tug neeg zoo li ntawd yav tag los lawm. Tiam sis hnub no ne, peb nyob rau ntiaj teb no, peb lub tsev puas yog ib qho chaw uas yuav nyob es yuav tau zoo tas mus li? Teb chaws Amelikas no sawv daws kuj xav hais tias, thaum kuv cia siab nyob rau lub qab ntuj no, txoj kev uas kuv tau zoo noj tau zoo hnav, txoj kev uas tau zoo nyob teb chaws Amelikas no twb yog ntuj ceeb tsheej rau kuv lawm. Tab sis tsis yog na. Tam sim no ntuj ceeb tsheej tsis yog teb chaws Amelikas, sawv daws tseem muaj ploj muaj tuag muaj txhawj tas hnub tas hmo. Peb tsis tau nyob ntuj ceeb tsheej, teb chaws Amelikas no tsis tau yog ntuj ceeb tsheej. Ces yog li ntawd, Tswv Yexus Khetos ua ntej nws yuav tuag, nws hais rua ib tug txiv neej uas tab tom yuav tuag thiab. Tus txiv neej no yog muab hais los ces ib tug tub sab lossis ib tug lawv hu ua cov robber lossis ib tug neeg tub sab es nws ua ub ua no tsis ncaj, yuav ntxeev ntau yam ntau tsav, ces lawv muab nws ntes coj los khi coj los rau txim. Ces muaj ob tug tub sab mas ib tug nyob ntawm sab xis, ib tug nyob ntawm sab laug raug dai nrog Yexus Khetos. Ces nkawd ob leeg puav leej cem Yexus Khetos li na. Tiam sis ib me chim ces ib tug hloov siab lawm, nws tu siab lawm, nws lees nws lub txim lawm. Ces nws hais rau Tswv Yexus Khetos hais tias, hnub koj los kav koj lub teb chaws, thov koj nco qab kuv. Nws xav txog tom ntej, nws xav txog qhov thaum tag txoj sia lawm yuav mus qhov twg na. Tus tub sab no xav txog qhov ntawd. Ces yog li ntawd Tswv Yexus Khetos thiaj li hais rau nws, thaum Tswv Yexus Khetos hnov nws cov lus lees hais tias, thov koj nco qab kuv, thov koj paub kuv, Tswv Yexus hais rau tias hnub no ntag. Lus Amelikas nws hais tias, I tell you the truth, today you will be with me in paradise. Nyob rua Lukas lossis Luk tshooj 23 nqe 43, Yexus tias hnub no los kuv qhia qhov tseeb rau koj hais tias hnub no koj yuav nrog kuv nyob qhov chaw tau zoo mus ib txhis li. Qhov chaw tau zoo ntawd yog dab tsi? Nyob rau qhov twg? Qhov chaw tau zoo ntawd yog ntuj ceeb tsheej nkaus xwb. Yexus tias kuv mus nyob qhov twg nej yuav nyob qhov ntawd. Kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav rau nej es kuv mus tu, kuv yuav los coj nej mus nrog kuv nyob. Hnub no peb cov lus peb tham no yog lus qaum ntuj, yog lus taw txog qaum ntuj, yog ntuj ceeb tsheej. Peb tsis tham txog lub ntiaj teb no. Es qhov peb txhawb kom sawv daws tso siab rau Vajtswv, ntseeg Vajtswv. Hnub no peb txawm yuav khwv noj khwv haus npaum li cas thiab yuav ua ntau tsav ntau yam npaum li cas los kom peb nco qab ntsoov tias thaum peb tuag peb yuav mus rau qhov twg. Qhov uas Yexus Khetos hais no yog thaum nws twb yuav tuag, nws hais rau tus txiv neej uas twb yuav tuag ua nruj nriaj thiab hais tias, hnub no yog koj tuag koj yuav nrog kuv nyob qhov chaw tau zoo mus ib sim neej. Peb ua neej nyob, peb yeej xav nyob qhov chaw tau zoo xwb. Ntiaj teb chaw nyob peb twb txom nyem txaus lawm. Yog li ntawd thaum peb tuag peb yuav mus rau qhov twg? Peb xav mus rau ntuj ceeb tsheej. Tab sis ua ntej peb yuav mus rau ntuj ceeb tsheej peb yuav tau lees paub hais tias kuv yog neeg txhaum, kuv thov koj zam txim rau kuv. Tib yam nkaus li Vajtswv txoj lus no qhia rau peb es Yexus Khetos hais tias, kuv Txiv, zam txim rau lawv, rau qhov lawv tsis paub saib lawv ua dab tsi. Hnub no peb lees txim rua Tswv Yexus Khetos tias kuv muaj kev txhaum, thov koj nco qab kuv. Hnub koj los kav koj lub ntuj ceeb tsheej, hnub koj los kav koj lub teb chaws, hnub koj los kav ntiaj teb, hnub koj los coj tib neeg ntiaj teb mus. Tej no puav leej sib sua ua ke hais tias hnub ntuj tag teb kawg Tswv Yexus Khetos rov qab los, ces peb yuav tau txoj sia nrog Tswv Yexus Khetos nyob. Ua ntej nws tsis tau los li ntawd, yog peb txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no lawm, los peb yuav mus nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo. Qhov chaw ntawd tsis muaj kua muag iab kua muag dawb. Tus phooj ywg hmov tshua, hnub no txawm yog koj nim qhuav los ntseeg Vajtswv los nov yog lub ntsiab tseem ceeb tshaj plaws peb cov neeg ntseeg Vajtswv tso siab rua na. Qhov nov ntag yog qhov peb tso siab rua thaum tseem ciaj sia nyob rua lub ntiaj teb no. Peb txawm khwv noj khwv haus npaum li cas, peb muab nyiaj txiag txhawb rua Vajtswv tes dej tes num, peb muab dag muab zog hlub lwm leej lwm tus, peb mus pe hawm Vajtswv npaj txhua yam txhua tsav rua pawg ntseeg, twb yog peb xav tau nyob nrog Yexus Khetos ntawm qhov chaw tau zoo uas nyob mus ib txhis tsis muaj kua muag iab kua muag dawb. Nov yog qhov Tswv Yexus Khetos hais tias hnub no koj yuav nrog kuv nyob qhov chaw tau zoo. Kuv vam thiab cia siab tias koj nrog peb ntseeg Tswv Yexus Khetos, koj yuav nyob qhov chaw tau zoo uas yog Tswv Yexus Khetos npaj yog ntuj ceeb tsheej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rua koj thiab vam thiab cia siab tej lus no yuav txhawb rua koj thiab koj tsev tib neeg kom tuav Yexus Khetos ruaj ruaj. Es hnub no ntag koj thiab kuv peb yuav tau nrog Yexus Khetos nyob qhov chaw tau zoo na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rua nej tus hlob tus yau nawb mog.